¿Qué tal, chicos y chicas? Espero que estemos muy bien. Y hoy les traigo un pack de sonidos o efectos para sus videos en YouTube, para sus proyectos, para yo qué sé, lo que ustedes quieran usarlo. La descarga estará en la descripción, ¿vale? Ahí está el link desde el Mega. Y bueno, les hago la invitación a que se suscriban a mi canal, ya que estoy subiendo música sin copyright, que son para ayudar a todos estos de YouTube, ¿no? Que van a empezar y todo eso. Estaré subiendo más packs, más música y muchísimas cosas más que tengo planeadas hacer. Así que como ya dije, les invito a suscribirse. Y bueno, hasta la próxima.